Lijep pozdrav, dragi moji. Ne znam da li ćete me čuti od ovog vjetra u Sarajevu, ali ja idem na BH Fashion Week. Večeras je zatvaranje Fashion Weeka i predstavljam vam dizajnericu pod nazivom Memento. Vjerujem da ćete biti oduševljeni sa njenim modelima. Tako da u nastavku ćete pogledati reviju.
Yeah.